Bugil cing. Wah, dia lagi mandiin. Lagi mandiin. Mandiin siapa? Mandiin kebo. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Lu dingin nggak? Dinginnya udah malam gini ya? Enggak, gue sih enggak. Dingin dong ceritanya. Dingin. Dingin. Ceritanya Oh, dingin. ceritanya dingin. Lu bukan dingin, ayan. Gini nih. Gitu. Iya, biar kelihatannya suasananya udah jam 2 malam. Kalau di mana-mana orang dingin, dingin tuh giginya terkancing. Iya. Gitu. Enggak gini nih. Nih. Nggak enak kelihatan tembem lu kendor. Iya. Dingin nggak? Hah? Dingin ya. Ya, lu sih emang. Ya. Gua kata juga apa kalau penyakitan jangan camping. Enak aja. Perlu diketahui ya, sama momi itu 2 bulan sekali aku dibawa ke rumah sakit. Bukan rumah sakit, hospital. Enak kan? Hospital. Hospital. Pita. Hospital. Keren ya gue. Tadi lu jarang lo ngeliat Phil Collins udah cukuran. Enggak, gua ngeliat lu begitu kayak kesannya bukan ini loh, camping. Apa tuh? Kayak perenang. Richard Perenang. Sandera. Wah, salah lu. Iya. Enggak. Apa, Kayak Elsa? bokap gua umroh. Iya. Nyanyi dong, nyanyi. Oh, nyanyi. Nyanyi. Lu main gitar deh. Hah? Lu bisa nyanyi enggak? Enggak. Main gitar? Enggak. Oh. Lu? Enggak. Nyanyi? Enggak. Lah ngapain lu bawa? Buat action. Orang kayak gua dong. Iya. Camping tahun kemarin gua bawa organ. Wih, gila. Temen gua nggak bisa nyanyi. Lu? Gua nggak bisa main organ. Nah, terus organ buat apa? Ya aksesoris aja. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Kuncinya kunci apa maunya? Hah? Kunci C ya. C, C, C. C berarti linggis. C. Ayo. B, B, B. B, B. B itu Jakarta. B Jakarta. Iya. F Bogor. D? D, D Bandung, Bandung. D Bandung. G? Tuh mending di polsek aja kerjanya lu. Mau nyanyi pakai nyebutin plat seri. Kagak, iya. Biasanya kan biar inget gitu loh. Oke, Iya, C. iya. Ambil suara. Nyanyi apa dulu? Iwan Fals. Iwan Fals. Iya. Apa yang lagu Iwan, lagu apa? Iya. Waktu Waktuku kecil pesawat tempur. Masa waktuku kecil Iwan Fals? Emang apa? Iwan itu bukan Iwan tuh, bukan Iwan. Oh iya, Romli ya, Romli. Iya, Romli. Ayo. Coba. Do. Do. Kurang tinggi. Do. Do. Kurang, kurang. Doer lu doer. Seharusnya sebagai pemusik lu udah ngerti. Wah, suara gua ukurannya seapa? Iya, Bang. Lu orang lu paksain keluar do. Bagus nggak do? Bisa nyari air. Ya udah. Ayo. Ayo. Kalau gitar digenjreng ya? Wa ilaha illallah. Ya gua nanya, gitar itu digenjreng. Gitar digenjreng, kalau kecapi dipetik. Nah, kalau rambutan disenggeng. Orang nanya kagak boleh. Ya namanya orang nggak tahu kasih tahu. Ukur dong pertanyaan lu, jangan anak SD bertanya dengan mahasiswa. Seharusnya pertanyaan itu antara anak SD dengan anak SD. Oh. Sarjana lu tertanya begini. Jarang kan sarjana pakai kaos kaki merah begini. Habis udah sehabis-habis apa juga gue pakai. Iya benar. Kalau suling di apa? Suling ditiup. Suling ditiup. Ditiup. Gendang ditabok. Ya, gendang ditabok. Kalau ini piano? Piano dipetik. Kagak dong. Dipenceting, dipenceting. Dipencet. Pencet, pencet. Gitar dipencet. Yang dipencet? Gua kata juga kalau sekolah 2. Sekolah 2 maksudnya apa? Iya, pagi sekolah, sore sekolah, malam ngaji biar bener lu. Oh iya. Lah Badung kagak jelas. Cuma kamu. Ya. Cuma kamu. Ya. Cuma kamu. Cuma kamu yang doyan curut. Du, du, du. Du di dam gitu. Du, du, du. Du. Dudi, dudi. Dudi. Dudi ngisi kolam, Dud. Lu kagak ngerti ah, udah main gitar capek. Ngapain malam-malam bawa gituan? Eh, tadi sore gua ngintip orang mandi. Gimana? Gila, gua intip sampai mandi, gila. Bugil, cing. Wah, dia lagi mandiin. Hah? Lagi mandiin. Eh, mandiin siapa? Mandiin kebo. Lu kurang ajar. Lagi mana ada kebo yang celanaan? Eh, coba malam-malam. Coba. Eh, jangan salah. Kebo nggak ada yang pakai celana. Di rumah Momi, lihat. Eh, momi mulu dari tadi. Papi tuh miara anjing ya. Miara anjing? Bener. Itu tidurnya bareng. Kagak. Iya, iya. Nih, kalau Popi itu ya, kalau Papi kalau setiap sore bawanya bawa apa? Bawa anjing. Bawa anjing. Tuh setiap Oh, sore. oh. Nggak kayak bapak lu, tiap sore bawa ayam kemana? Ngapain? Nggak pas. Eh, sorry. Nyokap gua bawa iguana. Eh, masuk ke mall bawa iguana. Bapaknya dia masuk ke mall bawa ayam kate. Ngomong papi-papi. Ah, ngomong papi-papi, gua datang ke rumahnya, emaknya lagi nenggak telur ayam kate sebelum. Ngomong momi. Bener. Ya, mami mah kalau bangsa makan-makan telur segitu udah biasa. Dari luar panggil a a a a. Iya, dia keluar langsung bawa ayam kalkun. Iya. Ah, ngomong keren lu. Eh. Makanya kalau ngomong kaya, susahnya jangan pakai kelihatan. Lu ngomong kaya, urat susah keluar. Mau lihat. Ya ampun. Apaan yang lu lihat? Monas deket banget. Monas, Kri. Biji mata lu terbalik. Monas deket. Itu. No, lu lihat coba dari sini dong. Emang ini kita camping di mana? Lu salah sih camping, ngajak camping gua di Taman Lawang. Kagak bener itu lihat. Aduh, gila Monas. Eh, dibilang Monas ada pahanya nih. Kagak bener loh, lihat nih. Tuh, geser dikit aja lihat. Ancol. Ke sono. Kri. Apaan kok? Nggak kelihatan, Kri. Nggak kelihatan. Lu lihat, lu lihat dong, coba. Gue sih nggak suka, gue ngeliat pemandangan di kota-kota kurang suka, kurang sejuk. Kurang Gue senengan main ke daerah-daerah, ngeliat ibu-ibu sedang nyuci di batu-batu. Asik kelihatan geol, geol. Emang ibu lu nyuci kaos singlet aja di keran begini? Ya. Pak mau pakai Pak, ntar belum kering. Sorry ya, di rumah pembantu 5. Pembantu 5? Iya, Wah, bener. elah. Rumah kamarnya 7. Kamar 7. Wah, WC 9. Setiap kamar tamu ada WC. Wah, gila enak bener. Setiap ruang tamu ada WC. Ada WC. Tuh, gimana? Wah, enak tamu lu ngopi. Hah. Sedap. Sedap. Iya, iya. Iya, bener. Sini, sini. Gua setuju, gua setuju. Ruang tamu. Ruang tamu ada WC. Ada WC enak. Kalau gua datang ngopi, Hah? pisang gorengnya tinggal nyomot. Wah, pengen gua main ke rumah lo. Mak, perlu diketahui ya. Iya, iya. Perlu diketahui kalau di rumah tuh nggak ada yang namanya pisang goreng, nggak ada. Nggak ada ya. Kalau mami tuh biasanya ada kejang. Di mana-mana biar orang Inggris lancar yang ngomongnya keju. Agak kejau. Kejau. Ibu lu melihat uang matanya kejau. Kejau. Apaan? Iya. Tapi sejuk juga ya di sini ya. Sejuk, sejuk. Ngomong-ngomong, ibu lu perusahaannya berapa sih? Oh, katanya ibu lu wanita karir ya? Oh, wanita karir. 9. 9 ya? 9. Kok kalau gua datang tiap hari nyulam mulu sih? Oh, ibu gua tuh komisaris. Oh, ibu gua tuh komisaris. Tinggal memantau, tinggal bawa handphone. Halo, gimana perusahaan yang satu? Aman, selesai, Cie. jalan, berangkat. Cie. Gimana perusahaan yang kedua? Iya. Aman, Aman, berangkat. berangkat. Gimana perusahaan ketiga? Ah. Enggak kebakaran. Enggak. Enggak. Aman, bebas. Tuh, kan. Bapak lu ngomong-ngomong punya saham di mana aja sih? Oh, di mana aja juga ada. Kok bener. perutnya sampai gendut begitu? Ya. Jangan-jangan makan uang haram nih. Enggak, enggak. Haram sih enggak benar Enggak. haram. Halal. Oh, Tapi halal. enggak tahu itu ada haramnya, gua enggak tahu sih benar. Oh iya, ya kelihatan di lu nya aja. Iya. Biasanya kalau Bini pacar lu kemana? Gua enggak pernah ngeliat. pacar gua suruh nyari kayu. Ih, lu norak banget. Nggak apa-apa. Halo. Halo, Mas. Selamat malam. Krik, setan. Gelap-gelap. Gua takut gua. Halo. Gua takut. Waduh. Lagi camping ya? Iya. Aduh, numpang adem ah. Pak, Ya. Bapak siapa, Pak? Siapa? Bapak siapa? Saya penduduk sini, Dek. Penduduk. Iya. Pak, sini. Sini. Oh, jadi kalau penduduk sini, Pak, setiap datang ketemu orang langsung gini, Pak ya. Gitu, Pak. Capek habis mubeng-mubeng. Pak, Ini, ah? ini daerah Jawa Barat, Pak, yang kita tempatin, Mas. Maunya apa, Villa? Pak, kalau di mana-mana orang camping tinggalnya di tenda, Pak, bukan di villa. Iya, Pak. Bapak ini berdua doang kan? Bapak suka nawar-nawarin villa ya, Pak? Oh. Ada selimut nggak, Pak? Ah, selimut nggak, Pak? Ayam, Pak, ayam ada, Pak, ayam. Ayam. Ayam, Pak. Dia bapaknya ternak, Pak. Ayam, Pak. Ada ayam. Ada ayam. Anak Jakarta ya? Ha, iya, Anak Pak. Jakarta ya? Iya, kalau bule masih ngapur. Orang kampung tolol ya. Ha, ha, benar. Saya penduduk sini. Oh, penduduk sini. Iya. Udah lama, Pak, di sini, Pak? Shh, jangan keras-keras kalau ngomong. Di sini angker. Iya, Pak. Weh, terang bulan ya. Rembulan, terimalah ini. Oh, itu rembulan ya, Pak? Iya. Oh, langsung saya jawab. Iya, iya. Cici putih, putih.